Martha Gotfredsenimik ateqarpunga. 61-imi inunngorpunga, Ilulissanilu inunngorlunga peroriartorlunga Ilulissani. Maani lægesekretærillu sulivunga. Aarhus napparsimavissuani. Neriartussuutit ilaa. Uffa, neriartorniarlutit. Du skal hjem og spise. Vil du købe det der? Så, og så Anaanaga peroriartorfigaarput kisiat ataatarput peerukkami uanga tallimanik ukioqartunga. Ataatarput toqunngami. Taava ataataga Jaaku Christianseniuvoq, taava anaanaga Margrethe Christiansen. Najattaamik taasarpaat Ilulissarmi. Toqqissisimasorujummik peroriartornikuuvugut qatanngutinngorluta tamatta. Anaanarput kisiat ilaginikuugatsigu. Ataatarput toqukkut qimanngummat anaanama kisermaalluni peroriartortinnikuuaatigut. Taavalu angerlarsimaffitsinni aamma imanna kamaattoqarneq ajortut taava unigassamillu atuisoqarani. Taamaattumik uagut peroriartornikuuvugut toqqissisimasorujummik. Eqqissisimasorujummik. Anaanarput sulisarami, tassami inuussussaqartinniarluta sulisuaannartuunikuugami uagut meeraallutali angerlarsimaffitsinni torersaasuulluta asaasuullutalu pisarnikuuvugut anaanarput ikiorlugu. Aarhusi avataatunnguani Ihumi najugaqarpugut. Kalaallit Nunaanninngaanniit maanga nuuppugut 95-imi. Nuannersorujuk maaniilluni nunaannaariarami soorlu nuannarinerugatsigu taanna isikkivik. Toqqissisimaffigisorujuuarput maani najugaqarluta. Nuunniaraluaratta siorna peqqissimineratta uniinnaratta. Illoqarfeeraasannguugami kisianni imanna akuleruttorsuunnginnatta allamik. Immitsinnut pinerugatta ilaquttagut meeqqagut taavalu kammalaatigut samminerullutigu. Uima soqutigisorujuugamiuk qalipaassalluni. Ingasammik Kalaallit Nunaannut tunngasut. Qalipassallugu nuannarisorujuugamigit. Taava atuakkiornialerami qalipaalluni aallartinnikuuvoq. Qalipakkalu taakkua atuakkiaminut tunngatillugit. 1980-imi naapippara maani Danmarkimi atuarlunga. Taanna Tunumiinnikuulluni ukiut marluk Tunuminngaanniit tikeqqammersoq. Taava atuaqatigiikkatta højskolemi. Taava tassani aappariileratta juunimi, juunip naanerani Ilulissanut nooqatigivaanga. Uanga Ilulissanut utertunga. Taava tassaniippugut 80-iminngaanniit 95 tungaanut. Ukiut ataaseq affarlu eqqaassanngikkaanni Sønderjyllandimukatsiarnerput. Taava uanga una kalaallisut inuunissani soqutigisorujuugamiuk. Suna tamaat akueralugu tiguarami. Taava inoqatitsitulli nerisassalluunniit suna tamaat akueralugu pigamiuk. Suna tamaat nerisinnaagamiuk. Uanga taanna iluarisorujuugakkit. Taava sanasuugami taamanikkut naapeqqaarakku. Taava sanasutut sulivut ukiut arlallit. Taava kisianni 89-iminngaanniit pædagogisk assistentitut sulilerpoq. Ilulissani kriminalforsorgimi. Taava tassani sulivoq ukiut arfinillit. Tassani sulinini atatillugu socialrådgiverimik atuarusuummerami. Taamaalilluta 95-imi maanga nuuppugut. Maanga nuuppunga uanga ilagerusukkakku, atuariartortoq. Taava aallaqqaammut oqarnikuugaluarama uanga nuunniarnanga. Kisianni piffissaq qalleriarmat paaseriaratsigu piviusunngortussaasoq. Akueralugu ilaaginnarpunga. Taava eqqarsarlunga misilinniartigu. Taava meeqqat taama misilinniassuaat ataatami tassami nuna qanoq innersoq inuuffigalugu illuinnarni. Tassa nangaasinnarlunga pigaluarama aalajangeriaratta. Isummagut aalajangeriaramik soorlu pissangallutalu maanga nuuppugut. Eqqarsarlunga ukiut pingasut. Ukiut pingasut maaniinniarluta, taava ukiut pingasut qaangiuppata Ilulissani uterniarluta. Kisianni ukiut pingasut suli taakku qaangiutinngillat. Aallaqqaammut maanga Aarhus eqqaalu pigatta, ernummakuikkaluarlunga kisianni misigisimavunga najugaqarfitsinni taamanikkut tikilluaqqusaasutut. Taavalu ingerlaannavik akulerutsiusalluta imminnut. Taavalu aamma meeqqat atualeriaramik, atuaqatitaatik ilagileriaramikkit soorlu pissangakuttoorsinnarlunga, ernumaasassinnarlunga kisianni misigisimalerpunga tassa angerlarsimallunga. Imanna allamiutut misiginanga. Suliffissarsiornera taanna aallartikkakku, assut ernumagaleraluarnikuuvunga sulisuaannartuunikuugama sulilissanngikkumma qanoq iliussuunga. Taanna annilaangassutigilaaraluarakku. Kisianni qujanartumik suliffittaariarama malugisimallungalu suliffittaanni suleqatikka, suleqatigiuminartuusut, inuit ilagiuminartut, taavalu imannak immikkoortiterinatik. Suna tamanna akulerutsillugu pigaminnga. Taava taamaaseriarama uanga eqqissisorujuuvunga. Taava eqqaamavara nalunngisarput ataaseq tikeqqaartunga oqaluukkaminga oqarfiginikuugaminga maaniiginnassanngilatit kisarliulissuutit, unnukkut atuassuutit. Unnukkut atuartalissuutit, høj aftenskole og taava ajunngilarmi misilinniarlara. Aftenskolertalaaraluarama unnukkut kisianni puullaaqinariinnarakku tassami meeqqallu atuartut samminiarlugit angerlarsimaffipput paariniarlugu suliniarlungalu atuaqqinnginngilara taamani immaqa qaammat ataaseq atuariarlunga atuarunnaarpunga. Angerlarsimaffinni sammisassaq amerlasarami ila meeraqarluni ingasammik. Taamaattumik imannak pisariaqartittorsuunngilara allamut saaqattaarnersoq. Ullumikkut nuannarisorujuara aamma, sungiussimavara maaniillunga, maani aamma uani najugaqarfik manna eqqissisimanartorujuugami. Taannartaa nuannertorujuuvoq taannartaa. Sammisassaqartuaannarlutalu. Taava imannak peqqissimissutissaqanngilanga taava maanga maaniiginnarsimanitsinni. Immaqa. Ilulissani angerlarsertorujuusaraluarpugut tamatta. Una qimussertorujuusarami. Taavalu aasakkut umiatsiatsinni angalasartorujuulluta. Taava piniartutullu tassami aalisartarlunilu anguniartarluni pisarami. Taava soorlu tamatuma nalaani aavariarlutik pisarput. Taannartaa assut maqaasisarpaa soorunami. Taava inuunerput soorlu immaqa allat kalaallit tassami ilaqutariit allat inuusaasiatut inuuvugut. Angerlarserfigisarparput taanna kisianni aamma sungiupparput maaniilluta. Erneqarpugut marlunnik taavalu paneqarluta. Ernerput angajulleq 80-imi decembarimi inunngorpoq, taava nukaa 83-imi. Ernerput angajulleq mejeristitut sulivoq, mejeristiuvoq, paneqarpoq. Taava ernerput nukarleq ullumi ila takuat. Naalungiartorpara taanna. Taanna aappaqarpoq aamma kisianni aappaa ungasittumiikkami. Taava maani najugaqarneruvoq. Taava panipput qanittunnguamik ikani ineqarpoq. Taanna 29 ukioqarpoq massakkut. Ikumatitsiliorluta pisarpugut maani silami nerilluta. Nuannersorujuusoq. Kuukuaqaratta aamma. En lille bæk her. Naapuutsinnut ikaartarfinnguarpaat. Assorujuk nuannertarami. Maani aasarsiorluta. Piffissaq kisianni maani nuannarinerpaajuara piffissaq massakkut ukiariartornera orpiit qalipaatinittarami kusanartorujunngorlutik. Lægesekretæritut sulivunga nakorsaq allattaa. Napparsimajussamik sulivunga massakkut, sulisutarivagut inuit napparsimajussasut inalukkamikkut, taartumikkullu kræftertut. Tavakkua sulisutarivagut ulloq naallugu arfineq-pingasuninngaanniit pingasut tungaanut. Taava uanga uninngasut akornanni uanga sulivunga. Imannak allafferujussuarmiinnanga. Sygeplejerskit nakorsallu suleqatigineruakka, uninngasut akornanni. Allat nakorsiartarfinni sulisut uanga uninngasut akornanni sulilernikuuvunga. Taannartaa nuannarisorujuuara soorlulu aamma misigisimallunga inuit ikiorniakkat soorlu qaninnerulerlugit misiginarsillugit. Aamma sivisunerusumik, tassami uku suliaritittut napparsimasut suliassat sivisuumik uninngasaramik. Taamaalillutik arlallit soorlu ilikkarluarlugit misiginartaramik. Oqaloqatigisarlutigit pisaratta aamma. Naapikkaangatsigit soorlu sammilluarnerullugit. Taamaasillugit inunnut qanilaarneq. Taannartaa uanga nuannarigakku. Taava tassa ullaakkut tikiukkaangata telefoni ammartaratsigu ingerlaannaq. Taanna assorujorujuk ulapinnalaarpoq. Taava taassuma saniatigut nakorsap immiussaat napparsimasunut tunngasut allattarlutigit. Taavalu Soorlu maani Aarhusimi napparsimasunut tigooqqaagamik Danmarkimi tamarminngaanniit. Taamaalilluta suleqatigisorujussuuvugut soorlu napparsimaviit Sjællandimiittut taavalu Fynimiittut taavalu Sønderjyllandimiittut allat. Tamaasa tigooqqaavigigatsigit suleqatigilluartorujussuuvugut tamakku. Assigiinngitsorpassuusarlusi ullormiit ullormut soorlu sulisarnerput assigiinngisaannarpoq. Nikerartorujussuuvoq, kisianni ulapaarnerput taanna ilaannikkut qasunartaraluarluni kisianni pikkunartorujussuusarpoq assut. Inoqatigut ikiugassat ikiorniarsaralutigit pitsaanerpaamik. Ingerlateqqinnissaat suliaritereeraangamik sumut ingerlaqqinnissaat isumagalutigit taavalu sumut saaffiginninnissaannik innersuuttarlutigit angerlaleraangata. Soorlu kommunimut ikiorteqarnissaanut angerlarsimaffimmi. Assigiinngitsorpassuit taamaalilluta ullormut suliarisarpagut. Uanga ilinniarsimanera, ilinniarsimanissaq pingaartinnikorujussuugakku. Taavalu qujanartumik uanga ilinniagaqarnikuuvunga soqutigisannik. Uanga nuannarisannik. Taamaalilluni suliakka nuannarisorujussuusarpakka. Suliagut uku assigiinngitsorujuugamik, pissanganartorujussuusarlutillu ilaatigut. Soqutiginarlutik. Taamaattumik uannut sulisinnaanissara lægesekretæritut assut uannut pingaaruteqartorujuuvoq. Eqqarsartaraluarpunga lægesekretæriujunnaarlunga sunngussagaluarpungami taava. Eqqarsartaraluarpunga ilaannikkut suliffissaarukkaluarutta soraartaagaluarutta qanoriliussuunga, sulerissuunga. Allamut saassanerlunga. Kisiannili allamik pilerigisinnaasannik suli nassaarnikuunngilanga. Taamaattumik uannut soorlu uanga kinaassusinnut taanna atasorujuuvoq lægesekretæriuneq. 88-imilumi lægesekretæritut sulilernikuuvunga. Tassa ullumimut tikillugu 37-angajaat. Sulinngikkaangama ilaquttakka isumagisarpakka. Taavalu soorlu meeqqat inersimasorsuugaluartut ukua suli sammisorujuuvagut. Taavalu ernutaqarluta ataatsimik. Taanna aamma sammisorujuuarput. Taava kisianni taakku pinngikkaangakkit iganeq nuannarisorujuuakka uanga erisassaarneq. Immaqa eqqarsartarpunga immaqa meeraallunga perlilertarnikuunerma. Inersimasunngorama tamakkununnga soqutigisarinernikuugakkit. Iganeq assorujuk nuannaralugu. Ullormut iganngitsoorsinnaanngilanga. Ilaannikkut sulisaratta tallimat tungaanut. Taava kingusinaarluta tassa angerlaraangama ilakka oqaluttaraluarput: Pizzamik bestiliiginnarta imaluunniit burgerimik? Naak, anersaaq uanga iganiarpunga. Oqarfigisarpakka ilissi tamakkutorusukkussi ilissi nammineq uannut illutissiuk. Assorujuk nuannarigakku taavalu aamma misiligassat assigiinngitsut opskrift iganermut innersuutit nerisassanut qanoq iliornissaat misissuerujoorlunga, misileraarujoorlunga pisarama. Assorujuk nuannarisaraakka taanna. Taavalu taassuma saniatigut atuartorujussuusarpunga. Atuakkanik nuannarisaqartorujuuvunga. Taavalu kryds og tværs. Taava qilattaasarpunga. Assassorujoortarpunga. Tassa taakkua sammisarpakka. sunngiffimmi. Eqqarsaannartarpunga maanga nuukkusuttut kalaallit. Siunnersorusullugit, nammineersinnaaneq piumassuseqarnerlu. Taavalu imminut tunniulluni, allanut saaffiginninnissamut tunuarsimaarnani, pigaanni angusaqarnartorujuuvoq. Ammalluni, soorlu. Nuannersumi qiimanermi soorlu, inoqatit pulaffiginiarsaralugit. Imanna, qanoq taasarpaat. Ajattuinani. Inussiarnersaarfigalugit inoqatit pigaanni maaniarneq assigiinngitsunik pineqarpoq. Assigiinngitsunik akineqartarpoq. Soorlu tatiginninneq inoqatit. Taava tatiginninneq tassami. Ikiortissarsioraanni imaluunniit ikiorneqarnissamut arlaannik qinnuteqaraanni soorlu kommunimut. Suna tamaat ammaffigalugu, saaffiginnikkaanni, annertuumik assigiinngitsunik utersaarfigineqartarpoq. Taamaattumik siunnersuutigerusussinnaavakka inoqatissat tatigigutsigit, tatigalugit ataqqillugit ammaffigigutsigit. Tunuarsimaarnasi taava angusasi annertunerusinnaavoq.